Si. Yang mi tarik dah nak yang apa? Tarik. Betul mainan ni. Halo guys, ini kami sudah tiba di lokasi mancing nih guys. Ini daerah Rinom. Ini anggota mancing mania lagi menyusuri ke lokasi mancing mania guys. Buat ada gumagu. Jaga. Hati-hati gas. Ini lokasi mancing mania kita guys. Nah, strike pertama nih dari pawang kita guys. Ya, demo tah. Mantap guys. Bawa aku dah tu. Madu tu. Oke guys. Gede yuk. Bugla. Nanti gede kan nih. Ubur kah? Agam. Apa nih guys? Nya nak kena galau. Ya guys. Ujuk nih guys. Ujuk nih guys. Pawang. Piu nih pawang. Ternyata guys. Kau ke micok ha. Agak ge dah lumpur nak. Mah. Ikan apa nih guys? Ikan putih tadi ya. Tempat apa? Alaga. Aduk itu mangga. Ke tokan. Babon guys. Apa ini apa wang? Babon guys. Mah. Tengkeng mbaknya rumah. Iya, strike guys. Anggota mancing mania. Yang mi tarik dah nak yang apa? Tarik. Betul mainan ni. Nak macam betul lah. Nanti letak-letaknya dulu. Tadi tu Lembu. Lembu. Halo guys, ini waktunya kami masak ikan nih guys. Mana ikan ini lah guys. Bang Gondrong. Ya. Bukan jo? Belum utara. Balik. Dibalik. Guys, lalu mulai dipanggang nih guys. Nyempunannya bahan-bahan pupuk kan ada bawang, cabai, sama asam, tambah kecap. Ini Bang Mus lagi ulek
cabai, bawang, bumbu buat makan ikan Lele. nila panggang. Nah, ikannya hampir matang nih guys. Oh, nyama tuh ya? Oh, bikin ke now. Ikannya sudah matang, bumbunya sudah siap. Waktunya untuk kita makan. Oke guys, makan guys. Selamat menikmati hidangan yang sudah siap nih guys. Oke guys, selamat menikmati guys. Ikan panggangnya sudah masak nih guys. Guys. Wow. Wow. Ayah ino banana ya. Ikan. Ayah ino. Ikan bakar guys. Selamat menikmati ikan nila bakarnya guys. Tumblat. Kamu buah sih bu. Bang, Bu ubi dah. buta. Ah, enggak ya? Ini. Saya enak. Mantap. Ayah makan lah. Ini nasi dulu. Halo guys, enaknya berasa mancing itulah pas kita makan ikan bakar nih guys. Masih segar, langsung kita makan. Oke guys. Matanya mana guys? Asin gitu banyak garamnya. Tapi nggak ada sautanya ya? Udah dibelah. Apa yuk? Bawang itu ya. Dan ada. Nak rasa masih. Nah. Kemang. Tandung. Kampung dalam. Setuju. Bukan. Halo guys, gimana? Dapat guys? Dapat. Apa aduh guys? Hah? Oh gabus ah. Oke mantap guys. Lumayan. Oke. Gede tangan. Mancingnya mantap guys. Iya mantap guys. Wow. Nampaknya gabus guys. Ih. Bujuk kah? Kayak kok. Strike guys. Strike guys. Sweet. Angkat dah. Strike babon guys. Oh guys. Nah, airnya selesai sudah guys. Mancing mania hari ini guys. Inilah sisa ikan yang habis dipanggang nih guys. Oke guys, salam mancing mania guys.